De 26 Januar krute mär héije Besuch am Jongelycée zu Esch. De Finanzminister Pierre Gramegna huet eng Informatiounsversammlung iwwer d'Eurozon gehalen. Nieft deenen villen interessante Froen, wou heen eisen Nolauschteren beäntwert huet, huet heen och enger Ekipp vum Uelzechtkanal Ried an Äntwert gestanen. D'Amicale vum Escher Kolléisch hat d'Konferenz organiséiert an et hunn och ganz vill Leit de Wee op Esch fonnt. D'Haaptthema vum Owend war d'Defien vun der Eurozon, mee de Finanzminister a fréieren LGE-Schüler ass awer nach eemol kuerz op d'Entstehung vum Euro agaangen. De Wirtschaftsmodell vun Däitschland, dee Lëtzebuerg och an d'Belsch an Holland och e bëssen imitéiert huet, hunn, ass dee gewiescht, komm mir hunn eng staark Währung, a wann een eng staark Währung huet, dann dann ass dat besser fir engem seng Wirtschaft. Do gëtt et awer Schoulen, déi soen, wann een eng staark Währung huet, jo da sinn engem seng Produite jo méi deier fir ze exportéieren. Mee alles dat wat een importéiert, dat keeft ee méi bëlleg, well een eng staark Währung huet. Inwiefern betrëfft d'Finanzkris da lo eis Jonker? Muss ech mär elo scho schonn meng Zukunft Suerge man? D'Finanzkris ass 2008 ugaang. Ech géing soen, datt et déi déifste war, déi mer jee haten nom Zweete Weltkrich. Mee se ass jo awer elo maîtriséiert ginn. Europa huet d'Bankenunioun gemaach, huet seng finanziell Marchéë stabiliséiert krut, huet elo e gemeinsame Präbbeli fir d'Banken ze schützen an huet eng gemeinsam Supervisioun vun de Banken. Wann ee jonk ass an d'Chance huet ze studéieren a säi Liewen ze organiséieren, da soll een optimistesch sinn a sech net Suerge fir d'Zukunft maachen, mee plutôt u Léisungen denke fir d'Zukunft, plutôt u seng Carrière denken, wat ee Loscht hätt ze maachen an e positive Geescht hunn, plutôt wéi sech Schwaarzmolerei ze maachen. Wéi ass d'Bild da elo am Moment vu Lëtzebuerg an Europa? Well elo viru kuerzem huet jo eng gewësse Madame Le Pen nach Lëtzebuerg kritiséiert, zum Beispill wéinst LuxLeaks. Also ech mengen, datt mer fäerdeg bruecht hunn am leschte Joer vun alle schwaarze Lëschten ewech ze kommen, datt dat fir eis Reputatioun ganz gutt war, datt mer dat fäerdeg bruecht hunn. Mir hu souguer a Rekordzäit eis Texter, eis Gesetzer adaptéiert. An hunn och an eiser Présidence d'lescht Joer, an de 6 leschte Méint fäerdeg bruecht ze beweisen, dass Lëtzebuerg Europa weiderhëlleft a grad an der Saach vun de Rulinge fäerdeg bruecht hunn, en Accord ze kréien, politeschen, op engem Text, deen den automateschen Austausch vu Rulingen an Europa virgesäit. Lëtzebuerg ass also en Deel vun der Léisung an net en Deel vum Problem. Dofir hunn ech dat och ganz am Ufank gesot, den däitsche Modell, deen Holland an d'Benelux an e bëssen d'nordesch Staaten an d'Éisträicher an d'Schwäizer, déi guer net an der EU sinn, awer als Modell hunn, dat ass genau, dat ass de Cercle vertueux. Doduerch, datt een den Drock huet, datt een eng staark Währung huet, muss ee seng Käschten am Grëff halen. A wann een dat à long terme mécht, gëtt een ëmmer méi kompetitiv. Viru 15 Joer e Renault aus der Mëttelklass geholl huet an e hätt dee verglach mat engem Mercedes vun der Mëttelklass oder e klenge Mercedes, dann hätt ee gesinn, datt de Mercedes an der selwechter Klass zweemol esou deier war wéi de Renault. Wann Der haut déi Mëttelklass-Auto vu Renault a Mercedes kuckt, de Mercedes ass net méi zweemol esou deier wéi de Renault, en ass vläicht 50 Prozent méi deier wéi de Renault oder 30 Prozent méi deier wéi de Renault. Mee et ass nach ëmmer e besseren Auto wéi de Renault. An dofir si vill méi Leit, déi elo Mercedese kafen. Eng Fro zum Thema Griichenland. Wat ass da genau schif gelaf a Griichenland an hirer Finanzkris? Well wann ee kuckt, si jo aner Länner, déi genau déi selwecht Problemer haten a si sinn awer erauskomm. Ech weess, Dir hat geschwat vun Zypern a Portugal. Jo, dat ass eng richteg Observatioun. Et ass en fait esou, datt de Stabilitéits a Wuesstumspakt verschidde Reegele virgesäit, wou heiansdo verschidde Länner net kënnen anhalen an dofir aus der Bunn geroden. An da kréien déi Länner Recommandatioune gemaach, fir erëm op de richtege Wee ze kommen an hir Staatsfinanzen ze sanéieren. Dat ass bei deene meeschte Länner och gelongen, am Portugal, a Spuenien, an Irland, an Zypern. Just mat Griicheland huet et net fonctionnéiert, aus zwee Grënn, wat warscheinlech hir Verscholdung an d'Problemer vun hirer Wirtschaft méi déif waren, éischtens, mee zweetens och, well se d'Recommandatiounen, déi se mat op de Wee kruten, an engems wou se Geld krute fir aus der Kris erauszekommen, datt se déi Recommandatiounen ganz wéineg oder guer net ëmgesat huet. Jo, a wann ee sech natierlech net verbessert, jo, da geet et nach weider an de Keller. Wann een haut kuckt, wat. wat de PIB vun Italien ass. Italien ass e Land, wou de Räichtum haut net méi héich ass wéi 1999. Eng Fro zum Flüchtlingsproblem. Dir hutt gesot, datt een deen als Europa zesumme misst léisen. Mee esouwäit ech weess, ka jo all Land selwer decidéieren, wéi vill Flüchtlingen se zum Beispill kënnen ophuelen. Wéi stellt Dir Iech dat da vir? Déi ganz Diskussioun ëm d'Quota vun der Flüchtlinge war eng ganz komplizéiert. Si ass och nach laang net fäerdeg. Et kann een driwwer streiden, ob et eng Base juridique gëtt, fir d'Länner ze forcéieren, déi Flüchtlingen opzehuelen. Ech mengen net, datt et eng esou eng Base juridique gëtt. Mee et war natierlech en Appell un d'Solidaritéit vun alleguerten de Länner, datt mer sollten all déi Flüchtlingen, déi dann entweder iwwer Mier, iwwer Land erakomm sinn, eis solle verdeelen. Mir wëssen, datt awer bal eng Millioun Flüchtlingen erakomm sinn. Also mir sinn eréischt do am Ufank vun enger europäescher Léisung. déi mer mussen nach weider ausschaffen. Also Europa muss hei léieren, domadder eens ze ginn a wahrscheinlech während dem Goe léieren, wéi mer dat wëllen zesumme maachen. Wéi stellt Där Iech dann elo déi ideal Weiderentwécklung vun der EU vir? Ma déi ideal Entwécklung wär, dass mer effektiv fäerdeg bréngen, d'Eurozon ze stäerken, déi Defiziter, déi mer hunn, wierklech komplett an de Grëff ze kréien, dass mer dann eng gutt Ausgangsbasis hu fir méi Wuesstum ze kréien. A wa mer méi Wuesstum kréien, da kréie mer méi Aarbechtsplazen an doduerch kréie mer dann de Chômage reduzéiert a mir kréie méi Kafkraaft. wat erëm eng Kéier erlaabt, méi ze consomméieren an eise Wuesstum ze stäerken. An leschte Punkt, an do si mer och um richtege Wee, op zu Lëtzebuerg op jidde Fall, dat ass, dass d'Investissementer méi héich sinn, fir d'Zukunft och vun eise Kanner virzebereeden.